যে কোনো ইনভেস্টিগেশন, ওনাকে ইনভেস্টিগেশন অনেক কিছু দুইটা কিন্তু তো। Full help khaidi, abo chwng full confident rok chwngno biswas khaidi. Ang omoni, omo asole kaisa chwng koron. Boni age jeta rwjak kha, abo kaisa koron. Nokha na, chwng bono momo hai khe koron. Chwngno somoi rwdi, norok chwngno kichu doubt ta. Kuno doubt ta. Sir, kaisa kok sana muchungo se. Je jagao chwng social media o. Obo to sorasori se. Obo twi se thana nango ani mote. Ang abono nukjak. Omo to bono thana ni. Bono nirok ni loge chwng. Boni loge chwng nukha. Chwng norok to chwng tongo bwrwi. Property bai, property bai, property bai investigation alada. Abo to alada no. Ebar abo investigation do. Sorasori se abo kaisa proof kahai no. Abo to direct no. Investigation do. Hai borno investigation. Family yango. Hey, Tori. Bai, tini chwng oro phaima karon khe chwng 23 tarikh FIR khaikha do. Hwnkhe tab tamo hwnwi sakha OC khe? Je 23 tarikh FIR khaimani tak suk jora kun phano tak phano khoroksa romjakya. Norok FIR khaimala khorok bwswkni mungwi khaijak? Chwng FIR khaima khe chwng abo emne hostel department, hostel ni soho no khaijak chwng. Hwnkhe o chwrai ni khaijak motamoti. Hwnkhe tabuk swk jora, bo bwswk jora agukha norokni abo je FIR khaimani? FIR khaimani tini se jora tei kunu agwi aboni chwng ma phalikha dol khlai laiwi. Kunu action najaya bagwi chwng tini phaikha borok sao twrwk twrwk nai tongo. Kheno chwng norok phai tongo, a kok sai rw borok asas khai rw chwngno. Borok kunu sal rok khaui jare omswkni din ni bisingo romnai, omswk sal ni bisingo chwng naharnai amhai rok sa. Na, borok abtwi kunu saya. Within short time hinwi sakha. Khe mai mui songnaini against ole norok case rok da? Mai mui songnaini against to bongni mungwi to rwjak, haiphano hostel ni chwng je aro sab sabo tong chwng to ma sikya bo. Karon nini chwraino aphuru receive khainai to mai mui songnai se. Mai mui songnai cookman receive khaikha. Abo hwnkhe 17 tarikh kok ta nung je swngma hwnkhe. 17 tarikh je ang chwrai rw phaimani aphuru cookman saichung no malai phaikha. Hwnkhe swngmani attendance khata o, khata o bumung tisa kwlangna bagwi phaimani borok sao cookman sao nini chwraino tabuk bumung tisa manglak, karon borok office o kebo kwrwi, office tala rwjak. Kwlangdi, tini ani kwlangdi, nangkha khe borok porikha pai phaikha khe ang tisa rwnai register khataro hinwi bo cook narwgo sawi. Bo jima bachawi jima bachawi narwk ta bo. Bo phaikhe no bo register ang tisa rwno sarigo thana bo ban tisa kwlangno ba phai phai school go tamni boni school ni porikha phaikhe no bono ang tisa rwnai hinwi sata. Tabuk cookman kaisa kok samani hwnkha khe, nono guardian no bo sairigo taisa phai bwsa dai rw phaidi hinwi sao hinwi sao bo khe. Abo khe bo hai. Abo khe bo bul saka no. Bo ano jibon amtwi seko. Bo adini saka nwng phadi chwrai kwlangma pore khe bo sao ko school ni phaikha khe tamo bono porikha ri phaikha khe ang tisa rwni register khata no soba. Nwng rw phaimani ulo tai waisa se kok da saphikha o cookman bai? Cookman no kok saphikha bo rang call khlaina nangkha dui tin bar hai bono ani chwrai ang amtwi hinwi semai la phuru to chwrai thik no tongo. Tongo de chwrai aro tongo. Cookman malai khe chini bazar waisa hwnkhe bono swngkha daphona bahai ani chwrai porikha rok rwmani nwng da nuk. Nwng rw phaibai mani yagulo. Rwbai yagulo. Hwnkhe bo sao tongna aro tongna ang aswk khil khaijaya hinwi sao. Hwnkhe mai rok khe bahai khe nahar chai de khe mai hwnkhe bo bunya tei rok nahana mai khe na phaiya hinwi sao. Mai na phaiya wngma khe mane bo nugwi tongo ta. Bo nugwi tongo. Aphuru khe bo kwrwi bo saiman tongo ta. Bo kwrwi saiman tongo, haiphano bo saya ta, bo sao, na phaina bunya tei rok mai na phaina sa ta bano. Tak mul karon se sari, mane tabuk je norok thana o je phaimani tini ni. Norok romjakya FIR khlaijak, hwnkhe tamo bobo hai bwskango step nahanai? Chwng teibo kotor ba khlainai. Hwnkhe borok romya hwnkhe? Borok chwng nainai ta, borok bwtwi khe romya, chwng abo tei kotor bakhlainai, tamo khe rom man, tamo khe rom maya. Hambai, chwng lai thangnai 23 tarik o FIR je khlaimani, Khumpui hostel ni management ba authority rok ni bisingtwi, hwnkhe ah jaga chini thana rok ni thani o chwng tini o phaikha, hwnkhe borok, tamo hinnai borok bai chwng communication kwrwi, borok khlai tong phano chwngno sahormani kwrwini bagwi chwng naiphaikha, hwnkhe chwng saimankha tini borok khlaiwi tongo. Hwnkhe abono sao borok jodi, immediately chwng sakha borok bai kok salaikha borok khlainai, hwnkhe aboni pore chwngno asa rwkha khlainai, hwnkhe chwng phaikha, hwnkhe tamo khe chwng borokno obo sakha chwng jodi khlaiya hwnkhe, mane action jodi yang twi legal action najakya hwnkhe chwng direct dorkar nangkha hwnkhe DSP, SP borokni yago direct thanai wngya hwnkhe chwng direct court o case khlainai. Aswkno hambai. Samni mung case khainai court o? Direct chwng hostel ni super, warden, joto je hostel ni je khoktam, warden, super, cook, chwng borokni khoktam mungwi chwng case khlainai. Tei aboni logi je tongnai rok? Borokni mungwi case khlainai, aboni ulo investigation pore police saimannai samno romna tamno chwng tabo siya. Hai diba? Chwng borok khoktam mungwi chwng case khlainai. Jodi bo oboni mungwi kunu action kwrwi hwnkha hwnkhe direct chwng thana, court o thanai. Hambai aswk.